Jumpa lagi dengan kita pasukan laras panjang mas bro. Kali ini kita mancing ke keramba mas bro. Ini sama biasa layur nih mas bro. Udah lama saya nggak pernah mancing mas bro. Guys, mudah-mudahan hari ini banyak cintanya mas bro. Kapten kita apa? Wayan apel. Nah, biasa kita sama ini mas bro. Nanti mas bro kalau mau ngelayur mau ngapain sama ini mas bro. Oke, ini menuju spot mas bro. Kerambanya Pak Wayan apel mas bro. Posisinya di warung Sunset Wayan. Nah, ini kita berangkat dulu mas bro.